sasa nini lama rikeo. Baba oi, Baba Goria Mwtai, nini sakni pohor kwsar teo. Chwng sasa hayung o hatini. Baba oi, Baba Goria Mwtai. Nwng le Baba jotoni, nwng si chwngno le sanai, tisanai mwtai, singili majunai nokphang. Nwng le Baba jotoni, nwng si chwngno le sanai. Choli tongo, omo, o mwtaini mung tamo, aro bisi bwswk romwi o mwtai rok khlaijak, ar bomhai bomhai rok o jaga, ratharmung rok, omhai rok to khlaijak, bomhai tamo, omno kisa details sala. Belai kheno hambai. O chwng je oro mwtai hwnkha khe chwng Baba Bormura hinwi chwng sinijago ta. Agini simi chwng cherai phuru simi saimano Baba Bormura. Bormura mwtai thanai hinwi mela thanai hinwi chwng agi cherai phuru him rogwi phaio. Hwnkhe mo hwnkhe chwng je saimano moto hwnkhe accurate to chwng saimaya, prai 400 theke 450 bosor swkang o mwtai o jaga achukmani. Hwnkhe o jaga agi to aswk kotor bo wngya, bui manusik khaio, manusik pholio, hwnkhe o jaga phaiwi oro tok ratharo, pun ratharo, bui kebo pun bai manusik khai thango, kebo tok bai manusik khaio, hwnkhe bini manusik pholikha hwnkhe teisa phai bo oro boli ri phaio. Hwnkhe amtwi khaiwi aste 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 prochar wngtwi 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 hwnkhe tabuk khai motamuti birat akare wngwi tongo. Hwnkhe mo mela tabuk chwng tini udbodon wngnai, khwna solinai, sonibar solinai, norok bo naimannai bwswk borok phai o jaga o, bwswk oyang line borok bangno. Hwnkhe omtwi khaino chwngbo jotoku sombhob chesta khai tongo chini o Tiprasa amchai bisingo ekdom naithothok khaiwi chini o hatai kotorni je mela, o mela no chwng ekdom naithok khaiwi chwng tisana bagwi chaitoklai tongo. Acha, tei kaisa oro nukjago aswk bisi romwi o mwtai choli tongo. Phiya chwng kubun jaga rok nugo, jemon Chodo Debota mondir ba Tripureshwari mondir rok ekdom naithok naithok khe sajak. Tamoni bagwi aswk bisi romwi oro khe amo haino mane aswk sajokjak ya, aswk naithok ya khe nukjak tongo. Jehetu oro jaga manusik khaibo pholio hwnkhe lukurok tamoni bagwi omono khe aswk sajok ya, amo hai khe nukjagwi tongo ba tamoni bagwi wngkha na omo? Obo hwnkha khe tabuk oro jara mela khainai rok ba mela committee tongnai rok, borok mela khaio, khaimani yagulo hwnkha khe chini je sorkari level theke je sujug manmani borok ah jaga thangya, aro thangya borok. Karon hwnkha khe chwng saimano, jodi no chwng o mela no sorkari calendar ni tong kaisa, Tripura hap, mane Tripura sorkar ni kaisa calendar tongo, borok jodi no o jaga emno adopt khaikha hwnkha khe bongni oroni jabotiyo khoros borok rio. Borok rio ta, hwnkhe chwng o jaga mela khai thango, mela ni pore hwnkhe tei o jaga aswk chaitok ya wngwi thanglaio. Hwnkhe aboni bagwi chwng uansuk laikha, iko chini da Raj tongo, da Binod tongo, chwng thani rok hwnkhe tam khaiwi chwng o mela no government, chini Tripura sorkar government o thangwi omono calendar rok khiklai man, amo chwng tabuk chaitok lai tonglaio. Jodi aphuru kwlai kha hwnkhe oro nini cultural program, nini o je Nath mondir, tarpore nini je mondir rok motamuti abo swlaijagwi thangsinai. Hwnkhe chini EM, minister borok bo tabuk chaitok lai tonglaio, obono tam khai develop khainani bagwi. Acha, o jaga ta kaisa nukjakha, jemon o mela rok, mela committee o jaga to fund rok phaikha na, o fund rok bai kisa swk swnamnani amo hai rok chaitokma rok to tongo. Oro fund bolte bwtwi fund hwnkhe mo sudu chwng dugani fund simi se oro. Dugano je bidi collect khaimani, oro je bui dugani phai de ba, aro je collect khaimani, amo simi chwng oro fund mano. A fund bai simi no chwng iko mo lama sap khainani, tarpore ayango nini twi ni hindi, joto kisu dugan, amo joto kisu chwng a fund bai no khaio. Extra babe sorkarni fund maya. Sorkarni kunu fund maya, block kisa chwngno hoito bai borok kisa rega ni madhyome o lama rok wakna bagwi borok kisa o jaga sohojogita khaikha na, alada babe kunu sorkari fund tabuk se jora twi maya ta. Acha kaisa o jaga kunu ba o jaga mela wngmani, o jaga kwbangma mela rok nukho na, so o nukhe o lama rok je hamya khe nuk phaimani, a lama rokni bepar khe kunu deputation rwjak, amo rok. O lama no khaina bagwi already proposal rohorjak, abo wngwi thanai. Hwnkhe tabuk o jaga lama teibo hamya wngmani karon hwnkhe oyang kaisa ONGC tongo. Borok protek din bongni thokni gari, tarpore gari kotor kotor thangmani bagwi lama teibo bai thangkha. Hwnkhe borok jokhon oroni pai thangana, aphuru khe mo lamano, aphuru khe ekdom carpeting khai swnam sinai ta, kaham wng sinai ta abo. Karon khe tabuk jodi swnam kha hwnkhe, o je gari laimani, borok teisa haino hai swbai si manai. Hwnkhe amoni bagwi borok pai kha hwnkhe, aphuru khe mo lamano carpeting khai sinai. Bisi bwswk, mane bisi o wa bwswk? Bisi o waini wngo abo. Waini wngo. Waini wngo. Hambai ta. Hambai nono bo.